Indaulwan iti League of Local Planning and Development Coordinators iti probinsya nga Ilocos Sur iti naaramid nga 3rd quarter LLPDCI Ilocos Sur chapter meeting. Inatendaran dayto idagiti MPDC officers iti naduma-duma nga ili iti probinsya. Nagbalin nga host kadayto nga programa iti ili a San Vicente iti panangidaulo ni Mayor Nancy Dita Banda. Banag nga pakaragsakan unay iti nasao nga mayora. So welcome sila kahit sino. Welcome basta okay ang schedule ko. Para makita rin nila ang tao natin na maganda. Kabayatan kada ito yung aktibidad, dito nga napagpapatangan iti panangituloy kadag iti programa iti kada munisipyo. It is the preparation of the annual investment plan, the annual investment program nga dapat nga aramiden ng MPDC stage ay nga iprograma mi iti amin nga to the last centavo. Para iti press corps, Karen Joy Reclusado.